que me pregunto por qué motivo a muy poco elegido se escuche pedir perdón. Son muy pocos los que en la historia se han disculpado por los hechos del pasado y que el tiempo no olvidó. Por la pérdida de los nazis, por la matanza de judíos inocentes que a ese pueblo masacró. Le han pedido perdón al pueblo de Palestina, los judíos con vergüenza de la tierra que propió. Nunca se arrepintieron los presidentes que inventaron esa guerra que al pueblo de Irak hundiera. Nunca le hemos escuchado a Zapatero disculparse de un gobierno inútil y sin conciencia, ni arrepentirse algún rojo de los templos que quemó, y a los franquistas de mierda pidiendo perdón. Y a nuestra corona le hemos oído pedir disculpas, porque a un yerno se le ocurra borrarse como un cuatero. Yo quiero mismo decirle nunca cuando lo siente, por ti mal con preferente a tantos y tantos viejos. Y a un asesino de ETA pedirle disculpas por haberle dado dos tiros en la nuca a tanto inocente de nuestra patria. Y al gobierno por tanto sobre, y a los jefes de un sindicato, pero que le pido disculpas, porque digan alto valiente mancha de hijos de puta.